Mari kita tonton anak anjing mandi. Anak anjing itu ingin mandi. Letakkanlah dia di bak mandi. Anak anjing itu ingin ketuk pada benda untuk membuat air mengalir ke bak mandi. Harap matikan keran untuk menghemat air. Anak anjing itu sangat bersih setelah mandi. Harap matikan keran untuk menghemat air. Merawat anak anjing akan membuatnya tumbuh lebih cepat. Anak anjing itu mengantuk. Bawalah dia ke tempat tidur. Anak anjing itu mengantuk. Koin tidak cukup. Pergilah keluar dan bantu orang yang membutuhkan. Anak anjing itu mengantuk. Bawalah dia ke tempat tidur. Pengunduhan dimulai. Kamu bisa segera bermain. Pengunduhan selesai. Ayo mulai bermain. Tidur yang cukup dapat membantu anak anjing tumbuh lebih cepat. Wow, anak anjing itu bertambah tinggi.